Nyob zoo rau peb sawv daws txhua txhua tus. No yog lub sij hawm uas kuv tab tom caij dav hlau ya los rau Thaib teb. Kuv pom hais tias Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no nws zoo nkauj heev, tsis hais tej xyoob tej ntoo no nws zoo nkauj heev yom. Ua rau kuv xav txog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 1 nqe 11 txog rau nqe 12 hais li no hais tias, Vajtswv hais tias cia lub ntiaj teb tuaj qoob loo nroj tsuag uas muaj noob, tuaj xyoob ntoo uas muaj txiv thiab muaj noob, nyias muaj raws li nyias yam rau saum lub ntiaj teb, ces txawm muaj li ntawd. Lub ntiaj teb txawm tuaj tej qoob loo nroj tsuag uas muaj noob, nyias muaj raws li nyias yam, thiab tuaj tej ntoo uas txi txiv thiab muaj noob, nyias muaj raws li nyias yam, mas Vajtswv pom hais tias zoo. Thaum uas peb pom li no kom peb nco ntsoov txog tus uas tsim peb, tus tsim peb ntawd yog Vajtswv, es peb puas tau muab peb lub siab rau Vajtswv? Koj kho Yexus ntxuav koj siab lawm los tsis tau, nws twb muab nws ntshav ntxuav koj lawm los. Nim no koj vam kho Yexus lawm los tsis tau, nws twb muab nws ntshav ntxuav los tsis tau. Vam Yexus, muaj hwj chim, ntxuav kev txhaum, ntxuav tau lub siab dawb huv. Koj muaj lub siab